Mu gihugu rero ubu turabona yuko ibintu bimeze neza, nta migwi. Mbere nagira ndamenyeshe ko n'imigwi abiyita ko bahora aribo bashaka kurwanya igihugu, ni abase gushyira ibigwanisho hasi bakomoka bomokeye mu mashamba y'Ikongo. Naho nyene turiko turumvikana n'ishirahamwe mpuzamakungu ONU kugira ribegeranye abashaka abakumbuye gukunda igihugu, nibabegeranya kugira tuje kubatahana, kuko n'abana b'igihugu kandi noneho n'igito gitabwa iwabo. Ubu rero turiho twumvikana n'ishirahamwe mpuzamakungu ONU yuko abazokwemera rikabegeranya, twebwe tuzoca tugenda kubatahukana. Turavyiteguriye, hanyuma tubasubize mu buzima busanzwe. Hanyuma abakoze ibibi rero nabo bihambaye mu gihugu baheze baje imbere y'ubucamanza, kuko iminsi yose abakorewe ikibi bama bariko barasaba ubutungane, bariko basaba ubutungane. Rero birumvikana yuko ubutungane budakoze haca haza kwihorahorana. Burya inkozi y'ikibi uyiretse ngo guma widegemvya, hariho uwakorewe ikibi arashobora guca avuga ati: "Ko leta yase kumpora, reka nihore jewe." Murumva yuko umudugararo ucuba mu gihugu. Harya hariho abantu benshi bataramenya akamaro k'ubutungane.